وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين. قوم فرعون ألا يتقون. قال رب إني أخاف أن ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون. ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين. أن أرسل معنا بني إسرائيل. Tarimo kasih banyak kito aturkan kapado guru kito yang telah mengumandangkan ayat suci Al-Quran di depan kito basamo. Mudah-mudahan dengan pembacaan Al-Quran itu, mangko batumbuah batambahlah iman kito. Wa iza tuliyat alaihim, wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Apabilo dibacokan urang Al-Quran, mangko batumbuah batambah iman awak. Di batambah iman mamak santato. Jadi, sabana lasuah dak. Jadi, mudah-mudahan, sakali lagi, dengan pembacaan Quran, ayo kokoh iman awak di maso-maso ka depan. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnyo, acara kito yang kito nanti, rindu mangaji jo Buya, lah sakian tahun kito ndak mandanga baliau mangaji. Rencana-rencana jo jak dulu, jo bukati. Cuman alun jo ado izin dari Allah. Pado malam kini, alhamdulillah, dapek izin dari Allah, kito batamu jo Buya, dapek kito mandanga ngaji baliau. Jadi, kapado Buya, kami minta dengan waktu yang sapanjang-panjangnyo. Takencong pangana. Pado rasaki pun labiah tuo pado kito. Ambiak contoh. Jawi sabalun lahia, anak lah barahia susu induak anak. Baa kato ibu? Alun lahia anak jawi lah barahia susu induak. Lah lahia anak, sia mangecek maangkek anak ko, batua di tarampang induak tu latak. Ado urang punyo manyorong ka sinan? Ndak ado, ndak. Tantu sajo sakali, jadi tunjuak tu lah ka ati, di sinan latak, manyoso sajo sakalinyo. Ndak ado urang punyo manyorong ka sinan. Lah disiapkan dek Tuhan sabalumnyo ka tarbiyah. Nan ma nan dulu awak jo Tuhan tumbuah, jo durian tumbuah. Mun lahia durian pado tumbuah. Nah, lu tambah ke awak, kalau dari dulu lah, tu. Lah tuo pado awak lah kaki awak. Apo nan mangaduah kito? Wajar Quran mangecek, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum," arato mangaduah. Nan kaduo, nak. Ayat jamaah takah itu yo. Dalam ayat lain katonyo, "Innama amwalukum wa auladukum fitnatun lakum." Cobaan itu lah manjawab. Dicobai kito dek arato, dicobai kito dek anak. Dek arato ko karam dek. Dek arato urang babunuahan. Dek arato urang abih muko, baranti muko dek arato. Mambacakak. Bunuah-mambunuah. Ambo takah manonton ibu-ibu. Nampak dek ambo laki mambunuah bini, pakaro mintak pitih. Itu dah di Jawa, tapi nan tapi lu batumpak Jawa dah. Mintak pitih bini ka laki, pitih ndak ado, dek karano kan pitih man tu doa tamu. Nah, berang ka laki dicakiak bini, dak awak takuik di batang peti duo je di kubuannyo. Sampai dia batang peti duo di kubuan, nah. Dia bacarito mangko urang. Lah 40 ari bini ndak pulang-pulang, lah ka ma ko lah. Tabaun basuak di urang. Di urang ka rumah. Mangasan baru bakali. Nah, kiro sinan bini di kubua. Pitih mah. Padahal banyak urang laki-laki, anak-anak malam mambunuah induak pitih. Anak mambunuah ayah pitih. Arato. Jadi, kalau baco arato ko, kalau nak pandai, buliah diinduak bala. Baco lo dalam kitab, Ibu. Setelah dibuek pitih ko dulu pado maso Nabi Idris, nyo ambiak pitih ko dibili lataknyo kacamato. Kato Ibilih, "Wailun liman ahbabta." Dalam bahaso Arab, narako wailun untuak urang nan sayang mancari pitih, kecek Ibilih ko. Narako wailun untuak urang nan sayang mancari pitih ko. Lila dibiak. Dek nak nio pitih, dijua narkoba, tahu, umua 15 taun. Kan narkoba itu juga. Kadang-kadang hukuman mati dek narkoba. Pitih mah. Bali maha, jua maha, bali murah, jua maha. Baun, nan indak ka tabaun urang ndak ado. Urang nan bali tu ndak kawan awak, sadoan kadang polisi manyamar nan bali. Nah, kiro barang dapek di tangan awak, den buhai balakang. Jadi kaji kito ibu-ibu, induak bala di dunia ko pitih kalau nak pandai awak mangendaliannyo. Nah, tu kasimpulan. Nah, awak jo pitih ko di dunia pado awak. Dinampakkan di dalam Quran. Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalata wa mimma razaqnahum. Quran ko patunjuak urang nan takwa, nan takuik ka Tuhan Allah. Sia nan takuik ka Tuhan Allah? Yu'minuna bil ghaibi, picayo bakeh nan gaib, azab kubua sagalo macam. Alah picayo azab kubua, manga lai? Ah, sumbayang lai. Lah sumbayang lai. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Napakah. Napakah ko duo macam. Ado napakah sunaik, ado napakah wajib. Kalau disebut napakah, definisi e, maagiah arato di jalan Allah. Itu definisi e. Arati napakah, maagiah arato nan rila atau nan lah. Ni karelaan tu apo duo macam, ado nan sunat, ado nan wajib. Kalau nan wajib e zakat. Nah, nan wajib. Kalau nan sunat zakat yang tadi. Apo dapek termasuk itu panulak bala, kan itu. Nah, kato Nabi, "Dafi'u bala'akum bisadakah," tulaklah bala jo sadakah. Tapi nak kini mukasuiknyo tu, Pak. Yang tu pun sadakah tu, mana yang itu lah tu. Bisuak-bisuak saban ari ko, kok dapek saban ari tu. Nah, tak usah banyak-banyak, tak 1.000 sahari jadi, ya. 1.000 sahari. Panulak bala. Takah itu kecek Nabi mah, "Dafi'u bala'akum bisadakah." Tulaklah bala tu jo sadakah, kecek Nabi. Almarhum Inyiak Angku Sadiah Kiramat, saban ari basadakah. Tu inyiak ambo mah, mamak di luar tu. Ambo cari ata. Ambo kan urang jo cari apo? Masuaknyo cari apo, suai ah. Tiok ari basadakah. Masa sabuik jaleh tu sadiah urang mah. Dibaliak satu jual 50. Sadakah 50. Baliak tak ado rato-rato tiok ari ko sampai mati. Mambudayakan, "Wa yuqimuna shalata wa mimma razaqnahum yunfiqun." Tapi nyo ndak disabuik sadakah lah. Nyo babuat je takah itu nyo. Kamudian batangkok, ambo batangkok, Pak. Ko manjua murah, ko sadakah, ma nyo ndak tu. Lah. Batangkok isi manggih je ka sinan dah. Lah, jadi kaji kito, ibu-ibu, Jan mudah takicuah kito dek arato ko, kato nyo. Dek arato ko kadang-kadang talek sumbayang, contoh, takanduang-duang buah, ditakek nyo bacikua bana sabana salapan. Bana nyo kecek ma nyo dalam kajadian, dalam bakua, ari sanjo, masuak duo, manampek tigo. Kaja-kaja jo di dalam dapua. Mangari lagi duang, bialah bisuak ado lai. Dia anak ayam dia. Ha, molok pi mari dia. Ha, itulah. Kan arato. Jadi, pendapat jan sampai takicuah nan kito dek arato, Pak. Jadi, kalau ambo anjurkan tadi itu, kito mamperbanyak sadakah, ya, sabananyo. Banyak pahalo sadakah ko, kecek Nabi mah. Dafi'u bala'akum bisadakah, syafi mardakum bisadakah, tutfi'u ahlil kuburi bisadakah. Ya, paliarolah azab kubur jo sadakah, kata Nabi. Ya, qu anfusakum minan nar bisadakatin. Paliarolah dari narako dengan sadakah. Fasadaqu walau bisyaqqi tamratin. Basadakah jo walaupun sabalah kurma. Sabalah kurma, dan juo sadakah Nabi. Itu nan pantiang wa mimma razaqnahum yunfiqun tu, ya. Ini nan kaji kito, ibu-ibu, ya, nan kaji kito. Jan sampai tapangaruah bana kito dek arato, dipabanyak ibadat nan ka tibo ka kampuang. Kalau contoh, Kito ko kan urang nan tahu sajo, Pak. Kun fid dunya ka'annaka gharibun au abiru sabil. Ado awak di dunia ko urang dagang, atau baranti di tapi jalan. Kalau urang dagang, awak marantau ka Pakanbaru, acok-acok bakirim pulang. Tapi nan lah gaek awak pulang, lah, awak bakirim awak. Nan bedo ndak baki, nak awak pulang lagi, awak pulang. Ndak ado itu, ni cucu lah. Itu pernah basobok dek urang yang tak itu mah. Tapi nak bacarito urang dah. Kama hampir manantau kasih jua manantaunyo. Tapi ndak pernah baki pulang dah. Babini di sini juo. Ah, bini mati. Awak lah tuo, pai ka manggai. Awak lah tuo, di langkan. Cucu batanyo, tarangan di dapua. Sia nan bawa muko tu kalua? Tu nyiak di suyuang, itu di suyuang kalua. Ha. Ndak lamo rumah lah, mulai hari nyo. Ndak talok rumah. Baliak tajunjuang dek bumi rumah lah. Awak ndak bagini. Jadi, kito ka tatap baik, insya Allah, macam-macam pikiran kito mah. Nan pokok ibadat kito pikiran nan ka kito nanti. Kun fid dunya ka'annaka gharibun au abiru sabil. Ado awak dunia urang marantau, atau singgah di pinggir jalan. Singgah di tapi jalan kan lagi kan taduah tu. Jan taduah barangkek lai. Kok marantau, labiah untuang sajo pulang lai. Ah, tak dijual dek arato, kok kito nak banyak. Ah, tu dikana-kanai gitu. Jan tak dijual dek arato. Itu urang picayo ka nan lain. Contoh nan lain paliang ampia ado kubua. Lai batua-batua picayo kalau kito ka azab kubua, bebo? Apak-apak lai nan picayo ka azab kubua, Pak? Ambo baduo urang bacarito jo ambo, baso narako ko iyo bana tu. Dikali pakubuan, lah tibo di lahat, tibo di papan lahat, amuih papan lahat ko manjadi bau. Abah garah-garah nan kecek, "Oi, marokok mah, oi, marokok mah." Marokok urang lain. Ha, abah duo urang bacarito balain nan lagi mah. Si urang Padang bacarito jo ambo, si urang Lubaluang bacarito jo ambo. Tabaka papan itu. Kan di mana tu narako tu? Kato cuma sakali sorang mah. Ndak ado indak kato. Adapun kubua kito ko ka salah satu nan ampek, ka kito kan ampek ko, api, angin, aia, tanah. Ka salah satu nan ampek tu pasti bakubua, Pak. Kok nak bakubua ka aia. Urang ka makan cau ramo tu jo kapa. Kok nak di angin juo bakubua. Urang Bali tu ni nak, nan bansaik. Urang Bali nan bansaik batilantang, urang ka Cemara. Terus bapulau aja. Lah batambah baulek-ulek tanggulang. Kok nak bakubua ka api. Amuih samo jo umah. Pernah jo maliek tu abu je tingga aja. Kok nak bakubua ka tanah tu biaso kito caliak. Pasti kambali ka nan ampek. Itu mangko baco lah, baik. "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Ha, makna, di tanah ko dijadian dari sagi. Ka tanah ko dipulang baliak. Di tanah ko dibongka nanti di padang mahsyar. Ha, dalam tanah tu lah ado narako nanti awak. Seperti nan Musa kata, itu tingga kito masing-masing nanti. Kok lai amuah kito manambah ibadaik, a janji Rasulullah. Urang nan biaso mambaco surah Muluk tiok malam, dipelihara dari azab kubur. Surat Muluk juz Tabarakalladzi. Itu janji Rasulullah. Tiok malam. Tapi ni, kok jan jawab tu elok, baco, jan baco, yo. Tiok malam, tiok pun tu elok, sampai baco, yo. Kamu baco dah lain. Juz Tabarakalladzi. Sasurek tu, sasurek. Lah, jadi kaji kito tadi, Pak, harus picayo ka nan gaib. Itu kaji kito. Kito wajib mempercayai ka nan gaib, apolagi di padang mahsyar, apolagi sarugo jo narako nanti, yo. Sadangkan dalam kubua tu carito, yo. Kalau diliek dalam kitab Fathul Majid, di sinan nyo kaji kito dalam kubua tu, kasannyo didudukan Tuhan maliek. Sasuai jo di main dalam kubua nan takai duit kito kini, barapa? Dalam kaji dikambalikan buah awak, ado dilatakkan antaro jangan jo dagiang. Ado juo lamang mangancang antaro kapan jo kulik. Sahinggo tadanga dek kito lasi-lasi tarompa urang babaliak pulang. Lah datang kuburan awak di timbun urang, tadanga dek awak kancang pulang, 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 pulang. Tadanga dek awak. Tapi ambo alun bajumpo lai, Bang. Kecek kaji rupoknyo. Nah, kecek kaji tak itu. di Sipasia tu, jalan sini mah, biaso mambaco surat Muluk tiok malam. Juz Tabarakalladzi. Jadi, indak ado salain ibadah, contoh daripado ibadah dah. Takah Cino dulu banyak buku dah. Cino ka jalan dulu kan masuak kan, meh. Masuak kuburan, eh. Tenang kan, sih. Jadi, bialah kito ibadat kito dahuluan. Ibadat kito dahuluan. Badoa-doa aja kito bakapanjangan. Mangko kecek Nabi Muhammad, acok mamintak, mangko Tuhan gadang nan dimintak. Sayang ka manjawab. Acok mamintak mangko urang, walaupun kenek nan dimintak, berang urang jawab. Ah, contoh banyak nan dimintak. Tiok-tiok maco salam, walaupun sumbayang sunaik. "Assalamualaikum warahmatullah. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah." Duo tu. Ha, nan wajib nyo kan limo kali sahari. Tambahnyo sumbayang sunat. Kok dapek ilmu ampek rakaat sabalun luhua nyo, ampek rakaat sudah luhua, ampek rakaat sabalun asar. Marajo, "As'aluka ridhaka wal jannah, as'aluka ridhaka wal jannah." Sayang tu. Mangko urang mamintak tapi acok, berang urang tu. Mintak daun kunik sakarek sahari sia ni nyo. Mintak daun kunik sakarek, bialah. Tu tarang daun kunik sakarek, bialah hari nan katigo sabungka, hari bulan sabungka lah, Pak. Walah pulang, ini tanah tu tingga. Tanah pulang. Jadi kalau mangko Tuhan gadang nan dimintak, sayang Tuhan ka awak. Mangko manusia, walaupun ketek nan dimintak, acok, barang manusia jo awak. Jadi, kaji kito, ka ibadat je arah kaji kito kini, yo, Ibu. Kito samati nak indak? Ka ibadat je arah kaji kito ni. Untuak kewaspadaan kito, persiapan kito sabalum barangkek pulang. Kito sah barangkek nak indak? Nan sabuik tadi mah tigo manuruik kito ka kubua. Anak, arato, ibadat. Ibadat nan tingga jo awak. Kok lai barasiah lo? Nyampang lo nak barasiah, sumbayang nak salamaik. Alah, tak haram lah. Takah tadi, jan capek-capek nak maco Fatihah. Walaupun dak balagu, ndak lah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Bawa dia mati itu, walaupun sumbayang sunat atau sumbayang nafal. Jan sampai kurang uruih. Kenapa sampai uruih 150? Tasbih 15, 165 sadoe. Jan kurang. Nah, itu nan ka kito tamui nanti mah. Hati-hati kito basamo tu. Mau nyampai kaji intinyo. Nah, takah ino kecek Ungku Sari, nah, sumbayang kecek Ungku, nah, sumbayang, nah, sumbayang nanti. Kalau baik nah. Sari, nah, sumbayang kecek Ungku, nah, sumbayang, nah, sumbayang, nah, diam. Nah, awak pandang barisiko. Ambo dek karano diundang jo kamari, masampaikan ini. Ditarimo, ndak tarimo, tu ndak urusan ambo tu lah. Nabi mangajar dalam Al-Quran, "Ana balighul mubin." Aku hanyo sakadar manyampaikan sadonyo. Dek tarimo, salah tarimo, tarimo tu urusan urang. Jadi ambo mangajak, maimbau bapak, ibu, untuak ka jalan yang diridai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari sagalo ibadah. Babaliak takah tadi baliak, ambo baliak ka baka kaji baliak. Jadi, kalau kito pikiakan corona, kini tu, ah. Kalau kaji ambo, kenek tutuak Tuhan baru niko. Umaik dulu ampia-ampia sakaum. Ampia-ampia sakaum. Ado kan tutuak Tuhan mah, kok umaik Nabi Luth babaliak tu, ya. Umaik Nabi Su'aib dikamarawan dek Tuhan. Dak ujan-ujan ari dah. Atau tibo gabak. Ah, kato umaik Nabi Su'aib nan karengkang, "Kok ujan ari ko lah?" Kiro api dalam gabak tu. Is. Umaik Nabi Hud. Ya, kato-kato ulun Nabi Hud kadang-kadang tinggi-tinggi. Ketek 60 heto, nan tinggi 100 heto. Jo awak ka dibunuah dek Tuhan ko. Mati ko angin bapanco, putuih pinggang dek angin. Ah, kaum Nabi Saleh. Nah, ado janji dek Nabi Saleh, "Tamatta'u fi darikum salasati ayyam." Tigo ari ko kalian nya. Nah, tibo patuih lai. Tangga takurak kapalo, ya. Kaum caliak. Di umat-umat dulu, tak itu dek itu lah. Kito alhamdulillah. Jadi, pilih-pilih aja kita, tapi untuk nampak jatah awak pada urang itu bahaya. Cuma kito siap tu ibadat yang kito karajoan. Kito pelok-pelok ibadat kito. Jan tingga diam, wak, dan nak dapek ditanyoan. Datang ka kecek urang nan di tampek ko tadi, tu datang macam tu kan macam mana? Tu ruwet tu merah. Asa tu merah. Kunik panjang je ni. Manjawab nomor tak kaituan. Ndak makan buah, tanyo makan gari, ndak buah dikecek. Nah, dek gari dikecek, ndak makan apo? Ado urang ceramah takah kini ko, bakecek, kok pakak tanyoan, gitu mah. Zaman nan ni ajo pakak awak tu. Nyampe macam batai Islam, ah. Kaji Nahdlatul Ulama, baru mamatahan Islam, ampek pakaro. Partamo, ndak tahu nak mambaraja. Nan kaduo lah tahu nak mamaman. Nan katigo, basuatu nak dikatahui sahabat. Nan kaampek mancemeh-cemeh urang mambuek nan elok. Ampek batai Islam ado. Kalau Islam batai tu, kau lah cakap apa yang buat piye lah. Tapi banyak bagi Islam batai, kau lah cakap lah. Jadi, mangko ibu-ibu, bapak-bapak keseluruhan, kalau nak tahu jar umur tuanku, tuanku kito banyak mah, banyak tuanku-tuanku lah. Tanyoan. Jan kito tingga diam sajo, dak mangarti, tanyoan. So, ilmu ko yu'ta wala yu'ti. Ilmu ko baturuik, dak tibo ka awak. Kalau tibo ka awak, ilmu ko ditampuahnyo ka ruangnyo. Masuak, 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 dak masuak ka awak. Tapi dek bacari ni, ilmu ko. Bacari ni. Jadi bagi kito basamo, kito sadari, Pak. Masih banyak kekurangan ibadah kito, masih banyak kurang. Seperti nan tadi itulah sumbayang wajib. Itu dianjurkan dari Rasulullah. Ayatnyo khusus. Qul huwallah anam kali, tambah qul bil falaq, tambah qul birabbin nas. Kaduo rakaatnyo takah itu ayatnyo. Jadi rakaat kaduo takah itu ayatnyo. Nah, doa lagi. Nah, doa khusus lah. Allahumma inni astaudi'uka imani fi hayati inda mamati wa ba'da mamati. Fahfazhu alayya innaka ala kulli syai'in qadir. Khusus doa dari Rasulullah. Tapi ditambah lo takah tadi kato Rasulullah. Sia nan sumbayang anam rakaat sasudah sunat, sudah sumbayang magrib, samo jo baibadaik 12 taun. Mangaji ko sangaik diharapkan dari Rasulullah. Susah samo ibadaik awak jo mangaji. Tantu ibadaik dek mangaji. Takah kini ko, ko baniat ibu dari rumah tadi, Pak. Ko dari rumah sanian, tapi lai tak tahu. Man talabal ilma kana lahu bi kulli khutwatin ibadatu alfi rakaatin. Hadis. Dalam bahaso awak, sia nan sangajo pi mancari kaji, salangkah bajalan, ibadaik sumbayang sunaik 1000 rakaat pahalo. Ulang baliak bahaso awak, ya. Kecek Nabi, sia sangajo pi mangaji, salangkah bajalan, ibadaik sumbayang sunaik 1000 rakaat. Kalau sumbayang sunaik 1000 rakaat, ko hari kiro tu. Ndak tahu 3 hari tu datang. Nah, salangkah bajalan ni. Katakan tu Nabi maanjurkan mangaji juo, jo mangaji sah ibadah awak. Jo mangaji luruih ibadah awak. Ko ceramah jo macam pakai kian ibadah itu jo bapalajarian lah. Tapi jan berang awak sabagian dah. Itu nan kamak disuruah kito tadi tu, tongko jadi baco tu kadaka, tu kadaka tu. Ndak ado makna tu kadaka masilah, ndak ado makna tu. Wakaf qad qamatis shalah, titiak qad qamatis shalah. Bukan qad qamatis shalah, tu qad qamatis shalah. Ah, makna itu tu. Masuk kadaka, tu kadaka, tu makna. Ibadat mah. Kito pelajari. Sampai kata dia, la ilaha illallah, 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 illallah. La ilaha illallah. Awak baibadat untuak Allah. Sedangkan Sadangkan Fatihah, ini buah wakaf, sunat mah, baranti tiap-tiap ayat sunat mah. Dibaco jelas-jelas, "Bismillahirrahmanirrahim," wakaf. "Alhamdulillahirabbil alamin," wakaf. "Arrahmanirrahim," wakaf. Dibaco jelas-jelas. Apalagi kamaik itu, "Qad qamatis shalah," wakaf. "Qad qamatis shalah." Sadangkan Fatihah sunat wakaf. Baranti tiap-tiap ayat. Tapi kadang-kadang di kito baa makannya, baa makannya, baco ni boleh. Kadang sunat tarawih, borongnya sampai sarangkaiannyo Bismillahirrahmanirrahim, awak sampai walai tadi sarangkai samo. Kama, kalau ka mati beko. Ibadat tu awak. Ndak pandai deh mana tarawih tu. Yo, karano kama capek nah. Lu Nabi bangkon tadi lah. Karano capek nah. Itulah mau sabuik mah, ibadat tu awak. Ndak pandai deh mana rawaha tu terang. Kok rayaha, yo badai mana? Tasyrifuriyah. Dalam Quran tu yo badai mana? Kok rawaha, istirahat mana? Beberapa kali istirahat mana? Nah, jadi kaji kito memperbaiki badai tu kaji kito. Nah, barangkali anu katik. Ha? Ambo bacaramah lamo ko, nak bacubo-cubo lo kini ko daya. Ko nak bacaramah daya, wah, kini ko baru mancubo. Lah basilo-silo di kandang, yo, katanya. Kudo lah dek dia, kan, yo. Basilo di kandang, yo, kan. Tapi dek kaki nasar, wah. Payah kalau buat dia, kan. Lah, pakai jari, lalu dia, dia, lalu dia. Itu mencari terapi. Ah, itu kayak itulah. Ya, aku cerai-cerai lalu dia. Jadi, Samantaro kito istirahat, kaduo main. Jadi, karano kito istirahat, minum kopi, mau. Kito langsung ka tangah malam, minum kopi. Dalam kito minum kopi, bagi Cik Buya kito tadi, yaitunyo kito mampabanyak bersedekah. Intinyo, pado kini ko sedekah sunat namonyo.